Ka nam mipite, nampi chowkidar pat jana salam. Tuni khoa ka che kit na hon hi, RC Media toh, KKL Complex a hi victims family ho, tutua hi KKL Complex muna hi mi khat cheh hung dinga atep u ahin, chea hi ipi bolpi got ham itile Centre Young Mizo Association, CYMA in mi khat a ngailutna vetsahna, dangka 1000 cheh apeh diu. Chujou a chu, Kuki Zo Martyrs ho, akikoidoh nikho a, amolim sat a ho. Chulanga reception a, mipin akiphalna jat jat keini jong kana cover hin, akiphalna jat jat napeh na ho, donation ana kibol chu, tunia hi victims family ho khat cheh a hoppi diu ahi. Mi jouse khop ding tiu le phat, atai jeh chun, tua hi victim family ahung hung ho hi khat khat a apeh ji diu ahin gaveu te tua hi. Tua hi asung galut ing katin. Victim family ho kai hon. Ahung hung khat khat a apeh jiu ahi sum chu. KKL General Headquarter a President Pu Kamthang in information pe dungjuia tua hi, punlap a bol ding tile phat tight val, kin tam val, kin le don tam val. Chea chu Christmas masang hopdoh teitei ding ti jeh a chu. Hitia hi kikol thua, kihetsah a, cheu teng le victim family ho lah a khat pen pen hung kilah uva chulai hung kisan jiji u ahi e. Thi khatvei a, mi thi nia, Kuki Zo Martyrs ho kivui nia, mipin anei kham kham ahin tukhom ho chu. Ahi bang banga um nalai hin che. Akikan khomna hi cheng 10 loi jong um in. Hichu ahi e. Late Minthang Guite family ahung uvin tua hi. Tam hijongle akidongdoh kham kham toh na, Centre YMA hon, 1000 kithopina pe Christmas masang nge a lamkai hon. Iham khat beh a pan thei le na. Choi in lang sei ta. Pathen lungset in tuni hin, Martyrs ho nampi te hon, nampi Kuki Zo nu le pa te hon, nampi te hon. Phatecha chan Martyrs ho kakoidoh uvin. Tuni hin lamkai te hon che KKL Complex a eikou uvin. Ngailut thilpeh kanei diu ati uvin. JPO Hall, ti to. Amun hi KKL Complex. JPO Hall na. Chea hin eikou uvin. Lamkai te ho jouse chunga kipa thu kasei e, Pathen in phatthei boh in tin. Nangho jouse phalna jal le, Pathen eikithopina jal uva, lamkai vaihom, alamkai te ho Pathen in kithopi a hichan geiya, dam le bit keicha hinkho nu le pa te ho, Martyrs nu le pa te ho, lungmong sel a hinkho kaman nau hi, lamkai te ho jeh hin, Martyr te ho, nu te ho, Late Minthang Guite, anu keiman jong, lamkai te ho jouse chunga kipa thu kasei in, Pathen kathangvah in ahi, kakipah behseh e, kei seinom chan tan. Nangho koi a pen ham? Khaikhulam na? Aphung min la? Khaikhulam Haokip family. Bui mong mong diu chu. Pi ha. You challenge me. Tua hi family ho.